Na siaherhmi hrang thlacam ni khatnak. John bung 14 cang 6. Jesuh in, "Keimah cu lamzin le thutak le nunnak ka si. Keimah hnen in siar lo zohman ka Pa hnenah an thleng thei lo." Himi Baibal cang serhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Ka Pa, ka Pathian, na hmin sunglawi seh. Jesuh Khrih lawng nunnak, thutak, lamzin a si. Ka Bawipa Jesuh, nangmah lawng leitlun mi hmuahhmuah nunnak, thutak, lamzin na si vekin ka siaherhmi in nangmah a lo zum ih kumkhua nunnak a neih ve theinak hrang thla ka cam. A hrangah rundamnak um sun Jesuh a zum lawngah a si vekin ka Pa, ka siaherhmi hi na zaangfahnak zumnak coter hram aw. Aw Thlarau Thianghlim, ka siaherhmi ih thinlung kai tho in a thlarau nunter hram aw. Atu ih a ton reromi dinhmun hmangin a thinlung nangmai lamah hoiter hram aw. Ralṭha zetin Jesuh Khrih ah Pathian zaangfahnak zumnak lawng hi nunnak, thutak, rundamnak lamzin um sun a si ti sim theinak caan ṭha i pe hram aw. Ka duhdawtmi, ka siaherhmi hi Khrih ah rundammi si dingin Jesuh hmin in thla ka cam. Amen.